So Mzansi, manje kuthiwa umuntu makatye ii-drugs azithengisayo. Andithi mos norhulumente uyabathethelela uthi zii-hard worker zabo ezi. Julius Malema ngapha uthi no ngabantu bethu aba masiyeke uspread hate. Kodwa kwa the same bantu urhulumente abathethelelayo are the same people abafika apha bafike bathengisa ii-drugs. Then xa bebanjwa ngamapolisa bayakwazi ubana bakhawuleze baphume because banemali and banee-connections. So uzawufumaniseka uba umntu uyakwazi ubanjwa ngoku kungapheli ne-5 hours abe umntu sephumile ejele because bayakwazi ukubana umntu athini abrayibhe amapolisa akhuphe loo ma-200 because khona nevidiyo apho khona kuthiwa amapolisa ayanyotywa nge-200 umntu anika ipolisa i-200 batsho abantu baphume ejele. So sifeyisene ne-situation enjalo eSouth Africa whereby i-politicians no-government basically ulwa eSouth Africa ngokubana avumele abantu bangene apha, and most yabantu zii-illegal immigrants, ngabantu abangene eSouth Africa ngaphandle kwamaphepha, ngaphandle kwemvume. So ngoku kukhona le trend intsha whereby umntu because of ngoku andithi xa bebanjwa bayaphuma and bathi abeSouth Africa thina si-lazy and bathi ezi drugs zibona bathengisa ii-drugs bathengisa ukutya. So umntu obhaqwe nee-drugs kahle kahle ngoku ndiyayithanda le trend because le trend le nibona ithi kahle kahle umntu obhaqwe nee-drugs andithi mosuthi kukutya makatye ukutya kwakhe ke ngoku. Uba yi-cocaine madoda kuthiwa iyasnifwa, ubana kuthiwa yintsangu umntu uyayitshaya, uba kuthiwa yi-Mandrax elo hlobo iyenziwa ngalo le hlobo umntu ofuneka ayive ngalo apha kuyo. And into ebuhlungu ngayo is i-system yala madoda that is igazi lala madoda athengisa ezi drugs li-weak kakhulu. Umntu uthi nje afunxe kayi-1 abe sesenza into ezingaziwayo. Bheka le ndoda ngoku akuphelanga ne-3 hours le ndoda kodwa yeyi seyidedela nje stage ngoku seyihlaba strong. So ndiyayithanda kakhulu i-operation le Mzansi, ndiyithanda kakhulu. Andiyazi uba ngubani uyiqale le trend, andiyani noba yi-trend noba but if inyani ndiyithanda kakhulu le nto le because ngoku uzawutsho umntu ayazi ubana le nto ayithengisayo once abhaqwe nayo izawungena apha kuyo kwi-system yakhe azova laa nto iviwa ngabanye abantwana. So make sure uyasubscribe, make sure uyafollow, uyalayikha, uyakhomenta so that sizophosta every day. And guys, umuntu okwaziyo please siyazamkela nee-donations just ukwenza sure uba i-channel yethu iyagrowa so that sizokwazi ke ngoku uprovida ii-videos every day. Thank you guys. So inamba ithi 076 783 2998 for Capitec kwabantu abazokwazi.